kobole mon jai, yate kiman jon manu ahina ase apni khan ke. Apni bishi moi mutu khai thakishe, talab sikar, biya biya kam kuri thakishe moi, Isor pra moi ke toh nolobo neki o? Isor pra moi la prarthana toh hunibo neki o? Ena nohoi. Apni depend kuri na ahishe koile, Acts 3 verse 19 te koina ase, apni depend kuri na ahibi koishe. 2 Corinthians 5 verse 17 te ki koishe yate? Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old is gone, the new is come. Jodi apni ghurai kena ahishe koile apni ke notun banai lobo, aro purana toh ki biya thakishe etu pura apni la life pra etu totally hatai dishe. Aro etu apni ke etia notun banai loishe moi pra koina yate Corinthian te koa la dikhi ase. Apni khan ketia kuntu jaga pra khai kena Isor ke chari dishile, kunu jaga pra moikhan biya kotha koina Isor logote pra dur hoishile, etu jaga te hi Isor khara ase. Moikhan ghurai kena ahishe koile tai tate hi pabole ase de. Etu karne aji yate kiman jon manu apni khan ahina ase, pray and fasting loa ekla nohoi kena, palan kuri kena, puri kena ja manu ekta hobo dibi de. Hunna ekla nohoi, apni khan nijor pra puribi. Atma laga bhat toh koile toh Bible verse ase de. Kiman khabo, iman tak apni la life te iman tak blessing ahibo. Iman tak apni laga life te bishi asurit laga ekta rasta khuli na jabole ase. Huna ekla nohoi. Hoi, Romans 10:17 te koina ase. Huna manu ase ase aro huna pra aro biswas ahe. Hoile bi huna pra bi apni nijor pra puri na jaise koile apna life te ahibo. Aro kiman jon manu yate ase, apni Isor logote ase koile, mon pra bisari na aise koile, Isor pra apni ke notun banai lobole ase. 2 Corinthians 5:17 te koa nisna, apni kun Krista logote ase, etu manu ke moi notun banai lobo aro old khan toh pura purana khan toh philai dise de, philai dibo de koa nisna na. Kiman jon manu aji yate ase, ahibi na, moikhan bi Isor logote luishe koile toh Isor pra moikhan ke sapha